Ada deh. Kamu nggak ngevlog? Papa, lagi makan papa. Enak sekali. Hmm. Jadi pesan-pesan, hai teman-teman gitu dong. Hai, aku lagi di mana? Aku lagi kan bersama bapak-bapakku. Bang, 5 sini bang. Apanya? 5 Ya ntar lo. Saya lagi neken nih. Dia lagi mukbang ya? Mukbang ya? Lagi makan dulu. Minum soda. Oh enak gitu. Udah lemonnya enak banget.